Sen ne yapıyorsun? Sen burada gidemezsin. Ben bayan yanı istedim. Konuşacağım Muammer'le. Ya bir otur. Yolculuk etmeye gelmedim. Biraz oturup ineceğim. Bunu vermeye geldim. Ya ben senden hiçbir şey istemiyorum. Tamam sonra bak ben gidince. Bak Sultan. Sana son bir şey söylemek istiyorum. Dinle lütfen olur mu? Tamam anlat. Dinliyoruz. Çok dikkat etmeni istiyorum Sultan. İstanbul buralara benzemez, zordur. Sen şimdi gidiyorsun ya. Benim içim hiç rahat değil. Tamam haklısın. Boşandık, üzerinde hakkım yok. Ama rica ediyorum. Evvelden içim rahattı. Sen güvendeydin. Ne de olsa ikimizin de ailesinin yaşadığı şehirdeydin. Tek başına kaldığın zaman bile kendi bildiğin şehirdeydin. Ama şimdi yeni bir şehir. Yeni insanlar. İnsanları tanımak o kadar kolay değil Sultan. Mesela Faik. Sen çok güveniyorsun ona. Ya bir de Faik diyorsun oğlum. Sen ne biçim bir adammışsın? Sen... Ya tamam hadi iki dakika oturacağım dedim. Kaç dakika oldu oturalım. Tamam hadi. Elveda Şeyh Müskendir. Elveda. Sevda değildi bu, sanki bir düştü. Sürecek diyordum sonsuza kadar. Takvim yaprağına ayrılık düştü. Aramıza girdi bu kara duvar. Takvim yaprağına ayrılık düştü. Aramıza girdi bu kara duvar. Beni bekledinse yağmurda karda. Beni bekledinse deli rüzgarda. Beni bekledinse yorgun yıllarda. Susuz yüreğimde çiçekler açar. Oğlum. Derdin büyük biliyorum. Ama bildiğimiz bu derdin haricinde içinde büyük bir dert var senin. Kıpırdanıp duruy. Yiyip bitiriy sen. Yüzün söyley. Ben anlayayım. Ama dilin lal olmuş konuşmayayım. Her neyse söyle. Şehmuz. Sen de babasın. Fransız senin karşında böyle kıvransa, hiç ona yüreğin dayanır. Anladın? Anladım baba. Anladım anlamasına ya.
Şimdi biraz müsaade et bana. Sonra anlatayım içimdekileri sana. Şimdi sırası değil baba. Çünkü evlat olmak bunu gerektirir. Teyzeciğim uzun yol zor çekiliyor biliyorum ama içimde daha öküzler ayağa bile kalkmadı. Sabah ola hayrola o öküzler bir gitsin biz de oturur muhabbet ederiz. Ya bir dur bir dur şu gözüm dinlensin aa. Ne muhabbeti kızım bu senindir. Yerde buldum dedim belki önemlidir. Ya affedersin benim annem şey yapıyor da uzun yolda çok konuşuyor öyle şey ettim. Kusura bakma. Haklısın Sultan. Vebal benimdi, ödüyorum. Bir şehre memleket yapan, aynı göğün altında uyuduğunu bilmek, aynı yıldızları görebilmek. Bir ömrü hayat yapan aşk Sultan. Bu sebepten ben, senden kilometrelerce uzakta, o yıldızlardan birine daima seni düşünerek baktım. Çünkü biliyordum ki, sen o yıldızın ışıldığı bir yerde uyuyordun. Öfkelenme. Bunlar gerçek. Ve evet araya hayat girdi. Çünkü yük benimdi, taşıyamadım. Bu başka gerçek. Bütün bu yılları sahte yapmaya yetmez. Şimdi yine aramıza mesafeler giriyor. Yine uzak düşürüyor bizi hayat. Ben yine her aklıma düştüğünde bu sefer Diyarbakır surlarına çıkıp sabah yıldızına bakacağım. O yıldıza yan yana, omuz omuza bakacağımız zamanın umudunu hiç kaybetmeyeceğim. Şahar.